Нӕ республикӕмӕ куыстадон балцы ссыд чысыл ӕмӕ амалхъом, амалхъом йӕ къӕхтыл хорз чи лӕууы, ахӕм куыстуӕтты рӕзты департаменты директор Максим Паршин. Райсом нӕ республикӕйы фыццаг хатт ацӕудзӕн цӕгаткавказаг бизнесӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй конференци. Абон та уазӕгӕн сарӕзтой чысыл экскурси ӕмӕ йын равдыстой, ирон бизнес цы уавӕры ис, уый. Нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр уыд семӕ. Нӕ республикӕмӕ абон саккаг кодта уазӕг. Куыстадон балцы ссыд чысыл ӕмӕ йӕ къӕхтыл хорз чи лӕууы, ахӕм куыстуӕтты рӕзты департаменты директор Максим Паршин. Фембӕлд амалхъом адӕмимӕ. Дарддӕр та бабӕрӕг кодта фӕсивӕдон инновацион сфӕлдыстады центр ФабЛаб. Уазӕгӕн радзырдтой сӕ куысты сӕйраг нысӕнттӕ ӕмӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй. Зӕгъӕм, сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр центры филиалтӕ байгом кӕндзысты республикӕйы районты. Сӕйрагдӕр хӕс та уыдзӕн адӕмон аивадон ӕрмдӕсдзинӕдты центр саразын. Если бы мы выросли в один хороший центр МХП, где есть хорошее техническое оснащение, есть учебная база, ну, уже, которая нами наработана, да, и есть вот эти самые ремесленники, я думаю, что для региона это было бы очень Максим Паршин ма бабӕрӕг кодта бизнес-инкубатор ӕмӕ куыстуӕтты рӕзты центр. Йӕ къухы бафтыд бирӕ ирыстойнаг амалхъом адӕймӕгтимӕ ӕрныхас кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕйы бизнесӕн аргъ скӕнын. Республика близка. Республикӕ хӕстӕг у чысыл куыстуӕтты сервисон хуызы рӕзтмӕ. Ныхас цӕуы ууыл, ӕмӕ амалхъом адӕймагӕн йӕ бизнес райдайгӕ ӕмӕ йӕ рӕзтӕн хъуамӕ цӕттӕ уой ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны уый тыххӕй ныридӕгӕн ӕппӕт хъӕугӕ инфраструктурӕ дӕр арӕзт у ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Фӕлтӕрдзинады тыххӕй дзурынмӕ рӕстӕг бирӕ нӕй, фӕлӕ экономикӕйы министрады кусджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, ацы мадзал сын стыр пайда кӕй хӕсдзӕн, ууыл. Рассчитываем, что Мах нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл, ӕмӕ нӕ регионы ӕнтыстджынӕй чи кусы ӕмӕ ӕфтиагджын чи у, уыцы куыстуӕтты бӕрц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Мах архайӕм, цӕмӕй чысыл ӕмӕ йӕ къӕхтыл хорз чи лӕууы, уыцы куыстуӕттӕ паддзахадон ӕххуысӕй пайда кӕной. Уый тыххӕй тынг вазыгджын у, куыстуӕтты рӕзты департаменты сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг махмӕ кӕй ӕрцыд ӕмӕ ирыстойнаг амалхъом адӕймӕгтӕн уыцы фӕрӕзты тыххӕй кӕй дзуры, уый. Максим Паршин республикӕйы уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ боны. Уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ бӕрӕггонд ӕрцӕуой чысыл ӕмӕ йӕ къӕхтыл хорз чи лӕууы, ахӕм куыстуӕтты рӕзты фӕндӕгтӕ, фидӕны пълӕнттӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Мыскад Сӕрмӕт, Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.